Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i yerzan ass-akini ɣer Larebɛa, akken ad turar timlilit-ines akked Rapid n Larebɛa, RC Arba. Ifuk uḥric amenzu gar snat trebbuyaɛ, ulac ar ulac, la mi-temps donc 0 à 0, am la JSK, am Larebɛa. D acu kan ara d-nini, ur d-yelli ara wurar akken ilaq, ur nwala diɣenni tarbaɛt i d-iqeddem ass-agi Ɛmara Swayeḥ, ur nefhim ara ibeddel kra n leḥwayeǧ, ur nefhim ara acuɣef, d ayakini imahat nkukra i weḥric wis sin, aḥric amenzu i d-nwala di yiwen n live i d-yewwi yiwen uneɣmas dinna, xas les conditions amek i d-yettfilmi ur cbiḥent ara mliḥ, meɛna nwala-d kra les actions, surtout Larebɛa i d nutni i dominin kra, i dominin aḥric ameqqran n la première mi-temps, ma d la JSK réagit-d i taggara n uḥric-agi amenzu, meɛna ulac, ur d-wwin ara. Imahat nekkni icebba-yaɣ-id Rebbi, asekcem-nni i d-isekcem Ɛmara Swayeḥ n tlata les vedettes, les attaquants n la JSK imeɛrufen, imahat tella gar-asen la concurrence, ɣef wayenni imahat ur lɛiben ara en groupe akken i tlaqa, d ayifi ur ssawḍen ara ad d-awin iswi. Mi ara nwali Ben Sayeḥ, Ouattara, Nezla en attaque, amer lebɣi am zik, ttemɛawanen, ttuqam, mi akkagi, yezmer lḥal tili la concurrence, donc imahat kul yiwen diɣenni d acu le poste i yebɣa, d acu le poste i iḥemmel ad yurar, d ayifi imahat ur tessaweḍ ara terbaɛt n la JSK ad d-tawi iswi deg uḥric wis sin. Aḥric wis sin anda amfarag Bekwasa yerna 2 ddqayeq, taggara ffɣent di 5 ddqayeq neɣ kter. Ad d-iniɣ kan tamezwarut, ad d-fkeɣ la composition des équipes: Duxa, Geṭṭal, Ben Zayed, Doumbia, Ṭalaḥ, Buxencuc, Ḥerrag, Ben Sayeḥ, Ouattara akked Nezla. Nniɣ-awen tlata-yakini ilaq ad coordonnin mliḥ, u diɣenni ad issinen l'intérêt n l'équipe uqbel l'intérêt-nsen. Nettwali kra n yimyuraren diɣenni ttdriblin bezzaf, ur ilaq ara, iban diɣenni di la défense belli Ben Zayed d Doumbia ass-akini ssexlaɛen-aɣ, ssexlaɛen-aɣ deg uḥric amenzu, neḍmeɛ deg uḥric wis sin, imahat ad ilin kter n wayakini, ad xedmen mliḥ u ad qarɛen mliḥ ɣef les buts n Duxa. Duxa i d-iqarɛen acḥal n tiyitwin i d-iwwḍen ar tama-s, iqarɛ-itent-id, yessuvi akka tarbaɛt n la JSK. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura, ad d-nuɣal mbeɛd imi ara tfak temlilit, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK. L'essentiel kan ur txeṣṣer ara diɣenni, wa d-nuɣal ad d-nanalizi, ad d-nwali d acu i yellan d ajdid di temlilit-akini n wass wis 21 n Tilɣuɣa. Qqimet-d yid-neɣ, ad nexdem srid, umbeɛd dinna tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tinim ṛṛay-nwen. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.